Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakatakilai nikua na ivakatakilakila ni COP23. E vakaraitaka nikua na ivakatakilakila oqo o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, me vaka ni na liutaka tiko na kena veitalanoataki na veiveisau ni draki mai Bonn e Jamani ena Noveba. Oqo na ivakatakilakila se logo ena vakayagataki me baleta na veitalanoa oya mai Jamani ena mua ni yabaki. Na ivakatakilakila e toqai toka kina na veika eda lako curuma ena veimatanitu lalai mai na veiveisau ni draki. Tukuna o Jochen Flasbarth, na vakalesilesi ni environment mai Jamani, ni vosa na ivakatakilakila oqo. Ra taleitaka na vakalesilesi na ivakatakilakila me na vakadeitaki kina na bose ka ni veiveisau ni draki ena Noveba. E yadruinitaka o Rona Sekiguchi mai na Greenhouse Designs na logo oqo, ka digitaki mai na 80 taucoko na droini era veiqatitaka na sasaga oqo. Namaki me na boko na livaliva ena mua ni macawa balavu da vakanamata kina, me vaka ni na vakavinakataki tiko na power station e Wailoa. Tukuna o Hasmukh Patel, na vakalesilesi e cake ni FEA, ni na veisosomitaki tiko na main inlet valve, ka vuna na kena vakilai toka kina na boko ni cina mai na mataka ni Lotulevu ki na mataka ni Tusiti ena macawa mai oqo. E kaya ni rui bibi na kena qaravi na cakacaka oqo. Tukuna o Patel ni gauna ena boko tiko kina na livaliva, ratou na vakararavi tiko kina diesel power stations e Kinoya, Deuba, Rokobuli, vaka kina mai Korovou. Oqo me baleta na kena vakadrodroi na livaliva mai Matanipusi ki Korovou ena iwasewase e loma. Vei kemuni ena mua i ra, ena veivuke na diesel power stations e Vuda, Qeleloa, Nadi kei Sigatoka, me na tagavi kemuni na dau vakayagataki livaliva ena mua i ra ni noda vanua. Kama yavu e dua na vale e lima na kena rumu ni moce mai Malolo e Nadi ena mataka nikua. Taura rawa tiko na FBC News ni tiko mai Niusiladi na itaukei ni vale oqo. Sega tale ni qai dua na ka e vo, ka vakaraitaka o Chandra Wati ni a tiko voli e tuba ena gauna e rogoca kina e dua na kacabote ena nona saga me curu e loma, ka sa katakata ga na yagona ka voleka sara ni kama. Rua na vale rau sema vata toka, dua e tolu na kena rumu ni moce, ka dua tale e rua na kena rumu ni moce. Era tukuna raica na kama ni totolo sara ga na kena tete. Sega ni rawa ni vakadeitaki ena gauna oqo se cava na vu ni kama, me vaka ni se tomani tiko na kena veivaqaqai. Ki na qito, vakayacora e va na veisau o Gareth Baber, na daunivakavulici ni lewe vitu, me baleta na sota mai Singapore ena mua ni macawa oqo. O Lekemi Tulele, Nacanieli Labalaba, Joshua Vici kei Paula Dranisinukula ratou sa kacivi. O Tulele, Labalaba kei Vici ratou sa tiko mai Singapore, ia o Dranisinukula ena vuka ki kea nikua, namaki me na toka tu yani ni mataka. Ratou sa lesu tale mai ki na noda vanua o Joeli Lutumailagi, Vatemo Ravouvou kei Apisai Domolailai ena vuku ni mavoa ka sotavi mai Hong Kong ena mua ni macawa da vakanadakuya. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea ca pena enu makaya mai tauna bena dari vati, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.